tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv yuav los qhia txog uas lawv kav yuav nkag lwm tus tus Facebook seb yus yuav nkag cas thiaj li na. Xws li tias koj tus hluas nkauj lub xov tooj yom, koj tsis paub tias nws tus password yog li cas ces koj los sab qab saib kuv ntawm no na, kuv yuav los qhia txog lawv kav nkag yus tus hluas nkauj tus Facebook na los yog tias nkag lwm tus tus Facebook. Ntawm no na kuv yuav coj los peb los nkag lub Facebook na. Ua ntej tshaj plaws yus yuav tsum mus nkag lub Facebook ntej na yus thiaj yuav nkag lawm mus rau lwm tus na. Xws li hais tias kuv nkag kuv lub Face yom, nkag kuv tus Face tus no na, kuv tus Face na. Ces yus mus nkag qhov no na, yus mus nkag qhov no ces yus mus tawm yus tus Facebook yom, ces thiaj yuav mus lawm na. Xws li mus qhov no na, tawm ib pliag kuv lub niam qab me ntsis xwb na. No na, li no ces tawm lawm na, tawm kuv tus Facebook lawm na. Ces no ces yus xav mus nkag hais tias yus mus nkag cas lawv thiaj nkag lwm tus tus Face yom. Ces yus mus kab ntawm no na, yus mus kab tus ntawm qhov mem npauj no hais tias log into another account na. Ces no ces yus phiaj ntej tias yus tim qhov no na. Ces nws yuav tawm lawm no rau yus yom. Xws li hais tias qhov no yom, nws tias phone or email no ces yog tias yus tsis tau paub yus tus phooj ywg tus no yom, ces yus phiaj ntej hais tias ntaus nws lub npe rau tus, ntaus yus lub npe thiab yus toob kas xav nkag ntawd yom. Ces xws li hais tias kuv nkag kuv tus phooj ywg lub na, ces kuv sau hais tias Ntxawm Vaj yom. Ces tam sim no na, ces ntaus no yom, ces nws twb yuav sau qhov no ne yom, nws sau tias forgot password yom. Ces koj tsum mus nias kab tias forgot password no na. Ces thaum nws tawm los no yom, ces tsis pom yom, tsis pom kuv tus phooj ywg ntawd yom, tab sis mas yus mus ntaus nws tus npawb xov tooj rau na. Xws li hais tias kuv tus phooj ywg lub tom no yom, ces kuv tsis paub tias nws tus xov tooj hu li cas, ces kuv yuav mus tshawb peb saib na. No na, nej saib tawm no na, ces kuv yuav sim nkag peb saib puas laib na. Ces no yom, tus npawb yog no yom, nej tsum ntaus 0 2 0 thiaj laib. 9 9 5 1 8 4 1 8 no yom. Laib no na, thaum laib no lawm no ces koj phiaj ntej tias search pais yom, koj nias lub no yom, search pais ces nws yuav tawm los rau koj na. Nws tawm no yom, Ntxawm Vaj no ne yom. Nws tawm los no ces koj mus nkag tus thiab koj toob kas xws li tias koj ntaus tus twg ces nws tawm los rau koj yom. Nws tawm los no ces koj phiaj ntej tias koj mus tim qhov no na. Ces nws sau no yom, nws sau tias confirm via no ces Messenger qhov no ces phiaj ntej tias koj cia li mus tim qhov tias koj tsis koj qhov no li os, koj cia li mus tim qhov tias continue no yom. Continue no ces koj cia li tias tim qhov qhov no ces nws yuav tawm los na. Ces thaum nws tawm tias password no yom, ces koj mus tos hais tias nws yuav xu nyiam xa ob qho tuaj tom kuv tus phooj ywg lub no na. Ces nws yuav tawm tus password no yom, ces koj phiaj ntej tias mus nkag mus saib, ces nws yuav qhia koj hais tias li no na yom. Ces muaj rau tus no na, ces koj phiaj ntej tias koj muab rau tus lej no coj los ntaus rau qhov no na. Tus no yom, ces nws xa tuaj tias 1 8 7 2 9 8 no yom. Thaum laib no lawm ces koj phiaj ntej tias nkag qhov tias continue no yom. Ces nws yuav tawm los no yom. Ces nws yuav sau tias get me logged in los yog tias nws tawm qhov no thiab na, log me out on another device no ces yus phiaj ntej tias nkag qhov no xwb. Ces try a new password ces nws qhia tias kom yus ntaus yus tus password los yog tias yus tus hluas nkauj tus password yom, yus piaj maij na. Qhov no xws li tias koj xav kom koj tus hluas nkauj es tawm nws nkag tsis laib ces nws tsis paub tus password ces koj mus qhov no na. Ces no ces kuv nkag tus phooj ywg lub ces kuv yuav sau li nws lub npe xwb yom, kom tias nws rov qab nkag laib na yom. Ces no ces kuv mus ntaus nws lub npe rau na. Ntxawm Vaj yom. Li no na yom, ces nws sau tias continue ces yus phiaj ntej tim qhov no na. Nws yuav tawm los no yom, nws sau tias remember your password yom, ces nws kom yus tsij yus tus password no na yom. Ces pheej tej ok rau. Thaum nws tawm los na, nej saib laiv na, nws tawm los hais tias set your login info no ces yus pab no na, pheej tej tias mus tick tias ok na yom. Tam sim no kuv nqa kuv tus phooj ywg tus Facebook na, xws mus li hais tias na yom, ces yus tias qhov no ces yus mus cas yus thiaj li nkag tau nws Messenger tias lawv xav tuaj rau yus tus hluas nkauj los yog lwm tus yus toob kas ntawd yom. Ces yus pheej tej tias mus tick ntawm qhov lub Messenger no na. Qhov no yom, ces nws sau tias cancel continue na, ces nws tias kom xeeb toj mus rau yus tus phooj ywg los yog tias yus tus hluas nkauj lub npe na yom, ces sau qhov tias continue no rau yom. Says please log in again. No, ces nws nyuam tawm los no yom, nws tawm los no ces kuv nkag laiv no ces nws sau tias continue no yom, ces pheej tej tias koj mus tick qhov continue no yom, ces nws nyuam tawm los no na. Sab ntev na, nws qeeb zog xwb. Ces nws yuav tawm, xws mus li tias yom, yog koj nkag koj tus hluas nkauj lub yom, ces nws yuav tawm, yus tus hluas nkauj ntawm no yom, nws yuav tawm nws cov hluas nraug los ntawm no na, thiab nws cov pheej los ntawm no na. Xws mus li tias kuv nkag tus phooj ywg lub yom, ces nws yuav tawm los no yom, nws tawm nws cov phooj ywg los ntawm no ces xws mus li tias koj tus hluas nkauj lub ces nws yuav tawm cov muaj tsawg tus hluas nraug no ces nws yuav tawm los ntawm no na. Xws mus li no ces nws laib na li no. Ces thaum laib no ces nws tsuas tias no xwb na, ces nws tsuas yooj yim no xwb yom, tej no ces nws tsuas yog ib qho yooj yim, yog tias cov nws paub paub ces lawv tias tib qho yooj yim yog tseem qhia, tab sis mas kuv ua phaj cov nws tsis tau paub yom, kuv muaj ib co phooj ywg uas nws tseem tsis tau paub txog laj kam tias yuav ua no na yom. Ces kuv tsuas qhia txog no xwb, tus twg ho ua tsis laib no los comment hauv qab kuv mam teb rau nej na.